jadi sekarang Ana mau buka-bukain kado dari teman-teman semua yang udah datang ke meet and greet Ana di Jakarta. Makasih semua. Dan semoga yang belum ketemu Anet nanti kapan-kapan kita ketemu ya. Sip. Oke, ayo kita buka. Oke guys, kita buka yang ini. Apa nih? Oh, ini ada tulisannya. Bentar. Want to be with you. Oh my god, so cute. Oh, ini. Hai Kak Anet, ini sekedar kado yang biasa saja, tapi semoga Kak Anet suka dan semoga bermanfaat. Maaf kalau jelek ya, enggak. Apa? Oh my god, so cute. Lucu tahu, gemas. Thank you ya. Ini kalender 2019. Waduh. Niat banget ya bikin kayak gini, tapi lucu beneran deh. Gak bohong, ntar aku pajang. Thank you. Ada lagi di sini. Nih ada. Parah ya, aku pakai handuk. Pokoknya cute banget. Gemas. Nah, ini masih ada. It's cashing. Thank you so much. Ampun, pucul parah. Open it when you miss me. Untuk Anet dari KDF. Oh my god, so cute. Ih, gemes banget gak? Lucu banget gak sih? Tuh. Iya tuh, gemes. Kayak dicetak gitu, tapi padahal ini kayak ditulis gitu. Thank you Kak Devi. Selanjutnya, wow. La. See. Oh my god, look at this. Thank you buat snacknya. I love it. Hai Anet, salam kenal ya. Aku suka banget sama suara kamu. Oke, dari AMR. Thank you Kak. Casingnya lucu. Tahu aja aku suka pisang. Oh iya ya. Wih. Mau ngelamar kerja ya? Wow. Keren. Lucu. Oh my god. Tuh. Ane terus. Oh my god. Kasih kau ini ada bingkai. So cute. Parah ya ampun. Ini ya. Semoga suka dari kayu kita. Apa ini? Oh, coklat. Oh, ini coklat buat kamu. Ih, coklat dari Malaysia. Bungkusnya emas polos terasa durian. Oh my god, bungkusnya terasa tiramisu cheese. Yes, akhirnya. Mana? Ini dari kayu kita.
kan, gemes bajunya ya ampun. Stay real, designed by. Thank you Kak Yunita. Mwah. Next dari MDPS. Oke. Kak. Makanan. Kue. Lapis Bogor. Wih, ini apa ya? Pisang coklat. Satunya pisang coklat, satunya original keju. Thank you kakak, makasih ya udah kasih kuenya. Oke, ini anak mau buka. Bagus banget, thank you kak. Next dari Livia. Wow, aku juga dikasih ini guys. So cute topiknya pakai. Bertanda Lucu. juga. Cute. Thank you Livia. Next. Oh gini. Ini kan. Terus dibuka jadi. Wow. Oh wow. Itu siapa? So cute. Tuh. Ya, oke siap. Wow. Terus ada ini. Oh my god. So cute. And then ada ini gelas. Ketip sekali. Oke guys, jadi ayo kita lanjutin. Bunga. Tadi ini udah belum sih mah? Belum. Oke, ini from Cynthia Andian 3009. Thank you kakak. Ini asli loh. Oh my god, thank you so much. Oke, ini ya. Nah, mari kita buka. Baju. Ahmed apa kata? I think this one's for you and the back. Thank you so much. I like the hat. Jadi Oh, this is... itu bukannya kayak punyanya, iya. Everything can just be better than siapa gitu? Thank you kak dari Kak Amin. Dua-duanya lagi baca. Gimana tuh? Hai Anet, sukses selalu ya, ditunggu singlenya. Maaf cuma bisa kasih ini lagi. With love Ami. Thank you Kak Ami. Ini ada Aika. Next. Wow. Mumpung lagi udah mau Valentine Day ya.
Iya nih, dikasih-kasih itu lucu banget gak sih? Oh, akhirnya aku punya alarm. Alarm buat bangun pagi hari. Soalnya aku kebo. Ember. Sama. Thank you, Kak. Ada coklat. Oh my god, so cute. Look at this. Thank you, Kak. Tuh, tuh, tuh. Cute, guys. Masih ada. Kali aku baca satu kali baru pada perbandingan. Look at this, so cute. Here's a cat. Gemas. Thank you. Thank you. Kanan terus. Kanan seakan ya. Nabila dan Via dari Jakarta. Oh, Nabila dan Via. Nahla dan Via. Apa ini? Oh, tas. Lucu, unicorn. Jujur lucu banget. So cute. Ya ampun, rainbow lagi. Terus ada apa? What is it? Find your wild. Oh my god, find your wild. Thank you, Kak Nahla dan Kak Fia. Oh my god. Kok kayak Next. Thank you. Next. What is this? ini bagus. Oh my god. Still we can. Ya ampun, ininya hologram, lucu banget. Lucu banget. Oh my god. Oh wow. Baju. Dari Kak Vero. Makasih Kak Vero. Support. Ini dari school. Support with this one. Udah nonton nasinya. Oh my god. Thank you Kak dari. Oh, ini yang dari kakak dokter. Wow. Nih, medical student. Here Anet tempel di gitarmu Net, keren. Wak. I miss you Nabila Alfa. Oke, next. By the way, makasih Kak Nabila. Next. Wow. To Anet from Yasma. Lovers Idol. Hai Kak Yasma. Thank you. Dapat apa nih? Apa ini? Notebook portable. What is this? Oh, cocok tuh. Thank you Kak. Masih ada. Kaget. Dari siapa ini? Oh, so cute. Dari who? Dari Zebla dan Zahira. Zelda dan Zahira. Zelda. Wow. Oke. Dari Zelda dan Zahira. Thank you kalian berdua. Ini udah ngasih kado. Next. Oh, ada lagi. Next. You. Oh my god, what is this? Dari Bila JS. Oh my god, so cute. Oh, apa ini putih-putih? Oh my god. What is this?
Sambil makan ya guys. So good. Mereka tahu pengen ada di Instagram. Rila Kuma dari Holland. Thank you Kak Holland. So cute banget tau. Squishy, oh bukan. Oke. Kalian terus ini? Enggak.